Giogos de s'infanzia mia furint sa bardunfula, la trottola. Giogaus a campana, a porros. Custu fut unu giogu de cincu predixeddus e ddus in terra, nde ddus unu ddu artiaus e poi essendo unu ca fut in artu cerchiaus o de ddu 'oddiri tres o de 'oddiri dus o de ddu 'oddiri paris, totu cussu faiaus. In iscola eus imparau unu giogu si narat capogatto, capogatto il gioco il gioco del capogatto. Zingulu zingulu. A cartas mancari, comente piciocheddos. Su giogu 'e su sedatteddu. At nau mama a mi 'onai su sedatteddu, eh, at nau mama a mi 'onai su sedatteddu, e no ddu tengio e dd'apu prestau a Sadali e tando andat de cussu, no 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 ddu tengio prus, dd'apu torrau, dd'apu prestau a Sadali E dda faiant girai però, ci non si sbrigat nde ddi leant su postu, poita lassat su postu liberu, cumprendiu, eh. Giogos in vendita non non nd'agatas, ddas ddus imbentari. Bambola non si ndi connosciat, ddas faiant de tapuli is bambolas, e non ddi narant mancu bambolas, ddi narant pipias de tapuli o de arduzu, di asfodelo. Ca fut dificili per agatare tapulis. E infati, non s'agatat mancu tapulis. Faiaus cussas bambolas aici e cun cussu nosu giogaus e fustus cuntentus. Si fiat una bambola e basta, deu donau puru sa bambola, atera cosa nudda. E is ominis faiant invecias su contrariu, faiant su carru e is boes de is freulas. A carrocius de canna o de ferru Cun is arrodas de ortigu. Peri volantis mannus eus inventau cun sa banana banana. Aici cussu s'iat fatu unu berretu 'e carabineri e puru tocat a ddu arrestari. Peri fosilis de canna si faiat e giogaus a is bandius, carabineris e is bandius. Beh sa scopetta fut carateristica, cussa dda inventiaus subitu. Una canna dda traballiaus e dda e ddi faiaus u' modu de de podere sparari e sa sa balla fut fata de de corgiu 'e figu, de sa mata 'e sa figu. Prus matucheddos prus che totu fut a su bersagliu a tirari preda e nd'apo 'oddiu una surra 'e bestonasa po cussu. E su bollinu. Fut unu fusti, unu cun linna e medas bias ddu scudiaus po sartari Opuru ddu scudiaus a chini nce dd'aceiat prus a largu. S'atru passatempus fut sa miniera in Partaelo, abbandonada, e quindi andiaus a incuni a a scudiri preda, a intendiri su sonu 'e sa preda ingelada asuta. Opuru a curriri fatu fatu is campagnas vicinu a 'idda, cussu funt is passatempus nostus funt cussus. Atrus giogus chi mi subengio 'eni fut su circulu, Ddu teniaus totus, andiaus de su maistru 'e ferru e nosi ddu faiat, unu unu circulu de de ferru cun sa sa macanica meccanica ddi nariaus po ddu guidari e abarriaus oras e oras currendu in su stradoni. E poi giai a matucus tandus si giogat a cuaddu forte, iat essere unu si poniat a pampa, unu seciat, fut a nde ddu 'etari, a nci a nde ddu 'etari, poi nde ddu 'etat e torrat a cambiat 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 cuaddu no, o cambiat cavalleri. Oppuru a luna monte, a luna monte tando si poniat cuatru manus in terra e cuatru a pampas e fut a ddu sartari. Nosi divertiaus, deu m'arregodu ca totus is amighixeddos No apu mai brigau cun nisciunus, mi seus totu totu copareddus fustis, faiaus copareddus, ma fustis unu rispetu e cussu sistema de si fari acopari fut una cosa bella, nci causat arrispetu aberu, puru chi no essi copari de, poi cun medas seu diventau copari aberu, m'at donau fillolu a batiari custu Però funt arregodos bellos, nosu non fustis mai tristus, deu non fui mai tristu, m'annoiau fui.